Felly ni wedi gadael cloc ar uned Llywodraeth Lafur y Cynulliad sy'n symbolu mewn ffordd bod gyda ni ddewis. Mae gyda ni ddewis troi'r cloc yn ôl i 1993 pan gatho ni ddeddf iaith wan ofnadw. A dyna beth mae Bil y Gymraeg sydd wedi cael ei gyhoeddi gan y Llywodraeth yn ystod ysteddfod llynedd yn ei wneud. Mae'n gwanhau'n hawliau ni. Dwi ddim yn ehangu'r ddeddf i'r sector breifet nad i'n byd. Mae'n troi'r cloc yn ôl. Felly mae hwnna'n ddewis. Mae Lynedd Morgan wedi dweud nad yw hi'n cofio i nawr y tri, nad ydw hi'n gwybod beth oedd pryn hynny. Wel, falle bod eisiau ddiwbod, achos mae'n mynd i droi'r cloc yn ôl i hynny. Y dewis arall, wrth gwrs, yw troi'r cloc ymlaen i'r flwyddyn 2050 gyda deddf iaith gryf fydd yn arwen i at miliwn o siaradwyr. Felly dyna, mae'r cloc yn ei symbolu ni gweud rhowch y bin, y bil sydd wedi cael ei baratoi i'r bin, achos dyw e ddim yn cyfrannu dim, mae'n tynnu ffwrdd beth sydd gyda ni. Bwrwch mlaen gyda beth eisoes gallu'r ei wneud dan y ddeddf bresennol, ac wedyn wrth gwrs cryfhau'r bil honno wrth i ni fynd yn ei mlaen. Ond mae hon yn gwanhau ein hawliau ni fel siaradwyr Cymraeg. Mae'r maes heddi yn llawn plant sydd wedi dod i gystadlu, lot o dalentau, a hefyd llawer o blant wrth gwrs sydd yn dod o gartrefi di-Gymraeg a sydd wedi mynd trwy ysgolion a medru siarad Cymraeg nawr. Ond beth yw'r pwynt pan does dim unrhyw hawliau gyda ni ddefnyddio fe yn y bywydau bob dydd pan ni'n tyfu fyny ym mhob maes? Wel, dim dyma pan ni'n tyfu fyny pan ni'n blant hefyd. Beth yw'r pwynt? Mae eisiau hawliau arno ni fel siaradwyr Cymraeg yn ddefnyddio'n iaith yng Nghymru. Good.